Azul fell-awen. Azul akk fell-awen. Am akken teẓram, am akken twalam. Am akken mazal ad twalim. Am akken twalam déjà. Yeɛni, ulac d acu ibeddlen, waqil. Ad ttɛeddin leɛwam. Ad nettawi lewhi s wallen. Ad ttɛeddin leɛwam, nekkni ad nettwali kan. Waqil ulac d acu ay ibeddlen, ulac acu i yettbeddilen. Wagi d-isnulfan bonne année waqila i nutni kan. Nekkni s Leqbayel ur nettekka ara deg-s. Wellah ay atmaten ar waqila, a wagi d-isnulfan akka bonne année. Ar ḥaca les Anglais, les Allemands, les Français, les Américains, les Chinois, les Japonais. Ar nekkni ar kif kif-iten. Lɛar dɣa akka i s-yenna lewhama-nni, yenna-yas, ttbeddilen wussan fell-i am les Japonais, nekkni ttbeddilen leɛwam fell-aneɣ am les Japonais. D 2025-nni, 2024, 2023, 2022, kif kif. Walaɣ ara akk d acu. Ulac, ulac, ulac i ibeddlen. Truḥeḍ ɣer tmurt tura. En 2022 ulac ayefki, 2026 ulac ayefki. Wayem kan qqaren bonne année, bonne année. Wallah. 2021 ulac ayefki, 2026 ulac zzit. 2022, 2019 ulac aman, 2026 ulac aman. Yeɛni, 2014 ulac lgaz, yekkat udfel. 2026 yekkat udfel, ulac lgaz. Wala, yeɛni, nekkni, ur ilaq ara ad d-nini bonne année-agi akk. Nekkni neqqar bonne année, ya. Neqqar akka zeɛma aseggas ameggaz akkenni. Yennayer, yennayer nekkni neẓra d acu-tt. Yennayer d aseggas n tyerza, d aseggas, win at i wakal, ça n'a rien à voir akk bonne année-agi, ay yecbeḥ Rebbi. D ṣṣeḥ, nesɛa ciṭuḥ lmakla-nni ixeddmen akken i ttqabalen yes bonne année-agi, ttqabalen yes aseggas ajdid, neɣ amaynut. Lameɛna yecbeḥ Rebbi kif kif. Waya kan, iwqeɛ-itt akk bonne année, bonne année, les messages bonne année, s uqemmuc bonne année, s leɛyaḍ bonne année, ihi, s yinaten akk, s les vidéos-nni bonne année. Wah, acu akka ara ibeddlen akkagi? Allah ar kif kif. Kkreɣ-d ṣṣbeḥ, ruḥeɣ la boîte aux lettres, ufiɣ la facture. 2025 kif kif. Kkreɣ-d ṣṣbeḥ, ufiɣ la facture n waman, lgaz, trisiti, yerna cukkteɣ i bonne année-nni i nečča aṭas. Kullec ɣlay. Nnaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Aya bonne année-agi n Leqbayel. Allah ma ibeddel-itt akk. Teqqim akka toujours. Bonne année, bonne année meqqar ad xellṣen trisiti, ulac. Bonne année meqqar ad ilin waman ṣṣbeḥ, ulac. Wigi msakit ɣef tmurt. Imi asen-teqqarem akk ar tmurt bonne année, bonne année. D acu ara ibeddlen meskin fell-as? D acu ara ibeddlen? Atan. Yekkat udfel, yekkat usemmiḍ fell-as. Ma yecreq-d yiṭij, ulac trisiti, ad ceɛlen la climatiseur. Ad ssismḍen iman-nsen. Tura akka di ccetwa-agi ciṭuḥ, ciṭuḥ lmakla yeḥman, ulac lgaz. Wamag tura, kan d aseḥmu, maɛlic, ad telseḍ iceṭṭiḍen i lmakla yeḥman. Tesɛiḍ ara même pas anda ad tt-id-tesseḥmuḍ, ula d isɣaren ulac, kfan, sserɣen-aɣ kullec. Kullec yerɣa, amadaɣ yerɣa. Ulac acu ɣ-d-iqqim, ulac même pas anda ad nawi ciṭuḥ deg yesɣaren. Eh oui, akka. Donc, icebbeḥ Rebbi, bonne année-agi, ay atmaten, i kra n werbaɛ kan. C'est pas pour tout le monde. Aṛumi, ma s-tiniḍ bonne année, ahat. Ahat. Yerna netta ak-yini la santé, l'argent. Nekkni ad s-tiniḍ yiwen bonne année, ṣṣeḥḥa déjà yehlek. Déjà, xas ur yehlik ara, la maladie-nni tella daxel le corps, tettraǧu kan melmi ad d-teṭṭerḍeq. Tettraǧu kan melmi ara d-teffeɣ. Ça fait que tuɣal ar din, ihwa-yaɣ kan, yeɛni, neɣ nessaram. Wama bonne année-agi, bonne année i widak akkenni yellan gerrzen, sɛan kullec. Ula d widak yezmer lḥal ad d-wten s les impôts, ɣas inin ɛelbun bonne année am wagi. Eh oui. Muqel tura, par exemple, la JSK atan telɛeb 2026-agi. Kif kif, ulac acu d-izaden. Ulac bonne année deg-s. Acu remarqué nekkini, d wid, d les visiteurs ay aṭas ar lestad, wala wid yettferriǧen acu ad d-nini. Bonne année, bonne année. Aql-aɣ i bonne année, ouais. 2025 d aqjun, ad ttḥewwiseɣ yes. 2026 ahat ttawiɣ-d aqjun, ad ttḥewwiseɣ. Ulac. Bonne année. Bon. Tikeryas am tebluzin. Bonne année i wid akken i d-ittaččaren ifrijidiren s ikesman. Bonne année i wid akken i mi iwet champagne. Kuni ɣer tmurt n Leqbayel, ma tafeḍ akk, ulac akk d acu yesɛa, ḥaca taḥsirt. D aya, ṣṣḍel, ṣṣḍel-nni n waman. D aya, ulac axxam ur nesɛi ara ṣṣḍel akked teḥsirt. Aẓal ihi. Astenǧi, ẓẓal. Astenǧi, tin akken i s-yennan, kul mi d-yettṣḍel-nni ɣef lɛerḍ ad d-yaɣ luḍu. Mbeɛd ṣṣbeḥ tekker-d akayi, tufa taǧaret-nni iɛedda-d ufaktur. Nniɣ-as acu akka i m-d-yewwi ɛni ass-agi? Nniɣ-as l'euro, comme d'habitude. Nniɣ-as teẓriḍ, nekk argaz-iw ixdem i Fransa, safi ttceggiɛen-iyi-d lmandat, l'euro. Nniɣ-as ah oui. Yelha. A tuɣal-d s axxam kan, yenna-as-d urgaz-nni-ines: "A tamɣart, awi-d kan ṣṣḍel-nni ad d-awiɣ luḍu." Nniɣ-as ad tenger yemma-k. Ad k-ttawiɣ ad tettaɣeḍ luḍu. Ruḥ ar lwaldin n yemma-k a ur tẓer. Lɣaci kkaten l'euro, kečč ad tekkateḍ luḍu, luḍu akked teḥsirt, 2024. Luḍu akked teḥsirt, d taḥsirt kan. Ẓẓallen akk at wexxam tura, dayen. Annaɣ a Rebbi. Eh oui. Avec cette belle image du ciel gris, aql-i scooter, ma takwa électro, scooter c'est bon.